ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ 252 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯪꯑꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯕꯥꯞꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯃꯤꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯥꯃꯤꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯣꯜꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯄꯥꯎ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤ ꯑꯃꯨꯕꯅ ꯀꯤꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯧꯔꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯃꯤꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯀꯛꯊꯔꯒ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯣ ꯁꯦꯠꯁꯦ ꯏꯔꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯀꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯀꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯇꯔꯪ ꯇꯔꯪ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯅ ꯍꯥꯡꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯀꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯁꯦꯠꯁꯦ ꯇꯥꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯜꯂꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯤꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯕ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯪꯂꯦ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯛ ꯀꯔꯛ ꯆꯤꯛꯏ ꯃꯌꯥꯗꯨꯁꯨ ꯐꯤꯕꯣꯜ ꯅꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯂꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯨꯟꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯂꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯊꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯛꯊꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯒ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯤꯗꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕꯅꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯕ ꯆꯤꯔꯣꯟ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯦꯟꯅꯔꯒ ꯅꯪꯉꯛ ꯁꯝꯃꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯨꯕꯠꯀ ꯀꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯦ ꯈꯣꯡꯃꯤꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯄꯦꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯔꯩ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯔꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕꯅꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯡꯗꯥꯏ ꯅꯤꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯒ ꯂꯩꯌꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯂꯦꯟꯅꯗꯅ ꯄꯥꯏꯒꯦꯅ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ 5-6 ꯁꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕꯅꯤ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯑꯄꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯂꯦꯟꯅꯗꯅ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯈꯪꯖꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠꯀꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯅ ꯀꯛꯊꯠꯈꯤꯕꯒ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯡꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯛꯊꯠꯂꯒ ꯊꯥꯗꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯃꯨꯕꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯨ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯖꯔ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯆꯪꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯐꯨꯀꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯥꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯏ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯏꯄꯣꯝ ꯆꯪꯈꯩ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯛꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯔꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ 5 ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯁꯤ ꯈꯠꯅꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ
aduga di hausik makhoi ni uri mamangi matam na makhoi miyam na lak na fana mangam khiraba paiti ki masak mo ngado makhoi di masioi ra kani haibdu thajaru trabani makhoi sing no maklak adu thak thang ni sian mangam da kai ma kai koi bu da lepaga leirami paiti na olaba sawong saban pajaraba masamuru isang sang labaduna lam na makhoi manga taru adu phutha ba horak lami thawai makti lau mahang na tap tang ipum tang phudharam daga mahak song fan tawra mayum madom da satkhiram mama pela adu de sumang maya idu wakhal ta adana lektharaga leiri tharai maduna lau khongdana mama adu bulai katnari mata masida paiti do fan song laga makhoi ki konthong maya adu da tarari aduga hanagi taibang miyoi bagi sabal adu da hanjelak lami taibang miyoi bagi saban hanjelak pada mahak adu sok thabada loiri konthong maya adu dagi mayum changma ngamdri masadu ipat pathakai masil adu da kariguma sonthang na wahai kaya hairaga dum lektharaga laikhirami asumna matam de dum hausenki nongalam dagi matam adu oisilak lam nongalam dagi matam oisilak matam ta ari madu sumama adu dum themlam badagi sumang adu maktada adu maktum thakraba mali nong nangan fung torak laba matam na mahag adu mamisingai matam asi maktada paiti adu su nongalam dagi matam asi masadu itik tekalaga mayum da sanglami mama pela amadi masang pi tharai man leiram libdo madu uraga paiti na sumna khairam ima isanupi nakoyani di mafam sida kaidawriba nangi nabung karisu tawde ima sibu wakhol lep thakrabra isan sanglasi imong deirenjana sanglasi nong sumapung phana ngandri ai karisu tawde nang karigino kokti ton faw hangalanda yenglaga pakhalibadi tharai mana tasau isa karisu tawruktabra ai hamna pakhale tasau tasyang nakasum to tawruktabra haibene tasau paitina ai karisu tawrukte ni isan si ima si ai thangsilak lagi nang suimung da sanglon haki kada potha zaro salo asum tawna paiti mama adu thangsilaga emung tamna sangkhirami mama adu famunga du de fali masanu pidu mahagi kada sanglaga tumhankri adu paiti du nongalam dagi matama sida tumba yadra mangola du da thoglaga laimai adu da famtharaga phaglang adu da ngaraga wakhal masama khallaga leiri mang khaliba setai kari nati mahakku hana bagi damakta arot pelalong kaya silam ni basi khulla sige mangi matamda yai fana bada tawrak laba pau thamai mas chamang na tawrak pasida mahak adu kok sawi kari haifong khangri yung kong sang bisi pau thamai mahang na dumak sena dun ta leiri kari kinu mahang na khulak po oining magi miyai na paiti masamak sige hana bo khona ribasi kari kinu hai na paiti do wakhang na mangdun leiri matamasi makeda thungala domdagi makogi khulgi khunja khara mari sangnarak lab makhoi shumana mani ladu tabdagi laklebani makhoi na khangi uri bade atai natte khulgi mamang adom dagi shok pallaba pauthama yamani maki khominai mari manga tu nongalam dagi matamasida sekau selak laga lambi lamang da thengna ba khunja mi oi singda paiti na farga makhoi sibu phubani haidana lana pautak padagi pautam badagi khunja mi amadu mathang sangnarak libani aduga sumang matola du dilep laga paiti ra asumna bo khairadi lagliba khunjami yamaduna khulak pa paiti nahang na tawriba sibu karino khulla sigi samjaraba makhoi manga amadi matam pum namak to khulla sigi yai fana magi damakte yung kong sangya sida mahang na thawal tawuna lagliba pauthama yasibu ipom tangi phurak pasibu nahak hongna barani nahang na khulak pa oidaga khulla si khara ing tap kadra khairaga khulak po oibai kui dringai de hek tamak mi sibu ipum ta ka ipum sangai phurak pasibu hongna brani bu ngasi numitagi na khulak po ki pharmacy ai khoi miyam manaraga lokthuk lo si haina laklabadi yengu tu nangi thongala somdagi mari miyoi kya ma sangnarak libasi nangna tawriba thabak aduna sana naraldi yazarbra hauji khakta de kari su khangjedraba miyoi amagum phaklang adu ngarga leimai sida nongalam dagi matama sida phamaga leiram libasina takpadi makhoina hairak libadu summe masinatra mathang mari usigi nupa aduna haiki badugo sa manano haiki aloina mak hairak lami paiti do makok do kok sawi kai mahangna aseng ba sumu wa khai to bodo mayam adun lauk silak pangang silak patorak paduda sadu masing masol nai no hangi ma ki sakpum adu do ongi haidan tawrak labi adu mak pum namak phatha jerga mayam adu da mayam mukta ngai bi kho ai kari gum mot khara tang phongdok saki mayam na asumaran thidane hektamang law khongna ai bus thina sebi ribasi masigi damak laibu khulak po oina pham hapi ribasi ai hai mun tabi ahingi matamda ya sibu pauthami na makhoi khominai manga du nek laga yum masidgi pokhibani
नखोइना थाजद्रग इसल नुपी थारे इमा मदि इमा पेलादा हंगबियो इमा दो सिलांगनदना हौजिक फाव वखल तादना फमुंग लेक्थरन लैरिबनि इसल नुपी सुमंगाई अहिंग फाव तुमना खाई हौजिक त चांगखिबदा ngairi ngasai makhoina sumang si tengthano ina kapri khunjami oina khoina karima da ta da bamkai hauji khakta da fatra bami fatta singadra lana pautam silaga na khoina thajari basibu hauna brani thari na khoina adu yauna hairabdi khulakpagi pharmacy thadoksagi ai pamjade na khoi miyamna yabagi matung ina ai khulakpasi oisabani aina karisu thoina pamjade ai samna puchi silen ma pamjabani adu butawdabu ai ngona minu usittabadi yaroi aibu hana bagi damakta ahing adu makta da pautha mai na makhoi manga adu neklaga kok asida fiamu ba kupsilaga sil the people namlaga khongkhul asi thauri ni punsilaga kulla sigi mamang pangwa somna mamangi matam da pamu mari pan jiba singna leramba dom na purga pautha mai adu na makuta thang sangam ba iraga iluri la sikkani hayna tormani madu pum namna khoina khangdiba karino aduga hoksik da prap laglaga sumran khangna khayengona na khoina sai thang madu aingona yagani khandra Parabas Patrabas housing I kulak pipe to oil. Nakoi maram sadra in the side hang begin a serak punging bra. Salo. Pautama Yamadi Makoi Kongine Mangado again after Tuna Pro. Aduga Ina Makoi Matic Sabas Serak to Pigani. While Subli Pai by Samani. I na towning by inning tower and a coin Karim but I repayaro. Adu I na Kaidon the Kulas Fatanabadi Tower. I na Kulak oil of the Kula say. Mamangi matam da sanara madu digi tongan wa sanabiyam oiragani ai oyo pukok amata ai ginata thamloi ai sana khangna loina ithaw pangthokani pukok thamba haibasi ai gi oina pamjadabani itai ma thaimei mahak to khulak pa kaya hangtak tigi mahang pukok oirage lakhibani adu hausi ti mahak su pukok oina aina fam amat lauraroi ai sama pukok su oigani khulak pa su oigani adu khulla sigi mang takna batawri ba fatta batawri mioi khadim aina ahak pa serak pigani chalo Nakoi aina haibi yaga yaroidra. Pautama yamadi makoi manga adu huzima kawarkatabani. Aduga aina matik saba serak adu pira umatum. Nakoi matamadu da tau. Makoi masilado aina hangi. Sum tau na paiti asina taudabadagi. Makoi miyamgi maraktigi paiti bu thajaba khara setlaga. Pautama yadu khudak adu da kaururi mahaki khominai manga adu social ne menba singdasu. Hausik loina mak yawrak lami paeng sanalepi. Paiti do makut pullaga makoi miyamgi mamangna hangalanda sali. Makoi manga taruk ado mamay nung katsabang amdi aran matabak khara tawrabadina paiti na asumna pauthamay buyeng na khairak lami tada pauthamay tada na matam kuy na asuk kuy raba matamasiya kulla sige yay funa bagita makari ubagi hayan kupsin siya naraga layri basibu madu fawo piendrada na tada na karino ay kula ka famasibu na hang na oigi hayan mungi hayan na ningliba Tasing na tada na kulak po ay ninglabadi oiso. Ano po karigino ay po atam na nakati hayan na ninglabadi. Madung labat habag ado na hang na karigong matong toro pa tarabadi. Ay po fati hayan kudak na nahag angang ulan na dabadi. Aduga naki kong minay mga asing asidi. Ay na liyam na kaktararoi. Miwaya mafaw halo hayan taris zapira ga yari ba na kwasi. Hawag siya mag-agpo siya rakpidra ba di matong taba da kula sige mirol singa sinasoy na maki. Lamdam naraklagani. Kanalay ay gikutta saura ba yung liya piho. Makoy singa siya man ang matakang na ay nasabukan na kanakangi. Yung liya do tig rifawat tumrifawat kan gadabani. Hay ba di makoy mapunsiya si lom rifawat yung liya do liya palay tan manangan matakang na gahikan gani. Nakoy mga mag mafamasida upsilaga lay gadabani. Nafufurit na dulog tuo. Ay nahogsing nakoy da. Nakoy na tawki ba singa do naralgi na tiksabat sirak at upira gani. Wahay kaya si herak baga. Paiti do kulak pa uway bina. Manay kara seluraga saura yoli kara puturak lami. Yoli marini puturak libato. Makot naman de yoli aneni pay. Makoy mga ado yung manangalad do sapukan na kanakali. Amuk-amukan ba na makoy mga ado yung marakta taway lam na suyawar ni. Sidi fawo ni mahang na puga do ribasi. Asibagi sirak ni makoy mga asida piri basi. Paiti asisu kulak pa ama oirak labati. Mahang na suhay kibadani. Mamangi matam da kulla sida oirak pa kulak pa singa dudaki. Mahang na tokhay ba tabak karadi tawar ka ni haibado. Miway kaya na tawri ba tawang adu da apian ba supok na rami. Ado ba miway kaya na di yam na nungay taba. Kulak pa paiti asibu yeng tiya ba supok na rami. Ado ba tawo ba da buhawzing pawri. Pautama yado. Manguna makutadri. Hay mangang libado dagi makhata na kari ko mahang na hensilak labadi. Kudak da pautama yasi masu. Loisin krage tupsin krage hay na mahang kalibani. Tada pautama yi.
ꯅꯪꯒꯨꯝꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯅꯤꯄꯥꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯔꯒꯅꯨꯀꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯦꯟꯖꯥꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯄꯤꯔꯒꯅꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯕꯨꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗꯨ ꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯦꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯒꯦ ꯈꯪꯂꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯂꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯐꯗꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯏꯊꯛꯀꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩ ꯎꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯃꯛꯅ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯨꯔꯦꯜ ꯀꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯅꯦꯡꯗꯅ ꯅꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯏꯀꯤꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯄꯤꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯤꯜꯂꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯖꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯏꯀꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯨꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯁꯛꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯐꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯍꯟꯖꯔꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯥ ꯏꯁꯦꯜ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯝꯖꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯒꯇꯤ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯀꯧꯔꯛꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯌꯧꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯧꯖꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯊꯪ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯛꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠ ꯆꯥꯎꯔꯕꯗꯨꯗ ꯍꯤ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯅꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯆꯪꯅ ꯍꯤ ꯍꯣꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯇꯣꯔꯕꯥꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯧꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯆꯣꯡꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯕꯗ ꯍꯥꯀꯥ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯍꯤꯒꯤ ꯅꯧ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯣꯜꯂꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯈꯨꯂꯪ ꯏꯁꯩꯕꯨ ꯁꯛꯇꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯏꯁꯩ ꯀꯌా ꯁꯛꯇꯅ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯆꯣꯡꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯣꯡꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝꯗꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯆꯥꯝꯃꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯜ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯟꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯣꯛꯊꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯃ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠꯃꯛ ꯑꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯌꯥꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯗꯤ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯂꯤ ꯑꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯣꯔꯕꯥꯜ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯆꯜꯂꯒ ꯆꯣꯡꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯤ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯆꯣꯡꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯨꯒꯅꯤꯅꯦ ꯍꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯊꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟ ꯏꯄꯥ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯆꯣꯡꯄꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯦꯝꯍꯜ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯃꯆꯦꯠ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗꯀꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯝꯅꯕꯨ ꯇꯧꯔꯁꯤꯗꯅ ꯏꯆꯦꯝꯍꯜ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯕꯤ ꯌꯥꯏ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯍꯣꯏꯗꯦꯗ ꯏꯆꯦꯝꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯌꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯂꯨꯔꯕ ꯈꯝꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯒ ꯇꯥꯏꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯨꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯅꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯃꯊꯪ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯉꯥꯁꯨꯕꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛꯁꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯏꯌꯥꯗ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯇꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯇꯣꯟ ꯇꯣꯟꯕꯤ ꯁꯛꯇ ꯁꯨꯗ ꯋꯥꯠꯇꯕꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯁꯦꯝ ꯇꯔꯨꯛꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯦꯡꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯔꯩ ꯀꯟꯕꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯊꯪꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯃꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯒꯅꯤꯌꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯧ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯍꯟ ꯃꯆꯦꯝ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯥꯎꯇꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯑꯃꯇꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯧ ꯑꯁꯤꯅꯕꯨ ꯊꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯡꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯖꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ lemlay nga bu amata udeda yai ma kaubi aigidi inaw nahangna lemlay nga bu kauro do si lemlay nga kauro lemlay nga yaudrabadi taibang miyoy basi kangsi dana asiba kaubo lai mahaki yathang asyai khoi nga ko ngamdaba tari wai kya si hairakpadi mayai thangmi lairi meduna mahaki matik mayai pumnamak fudok laga asiba amadi asangba ani langdai de lairiba sauro pal asibo masidagi mahang ku haidan lemlay nga kaya mamakhoy na hi holi badugi manaktam na kausilak lami ngayam hi ado amok toy yongkri ngayam singa dugi marakta mahang makut aman nga jaw makagtap law na fay sawar bangani masak masuwado salagi masugum na lang masibo songpa sida pijaragi kan na mahagna nga makukado makut oy thangmado na fatlaw na tali masado piding kawi nga ahimbado adugo songpa gi manakta futlaw na lang sinkri saning taning mana lam law khawrang law songpa du so ahing mani asibani haibagi men man tadri mahagado athong manga na tarab sumahak ahing bado maya du krak siklaga chaguk shair loina mabuk nungadu da sasenkri loirak laga thagirak lami aduga khwaidi atonbi heloya atonbi aduna songpa de yengaga sumna hairak lami mathibong matha tam labadi taibang miyoiba siasinitana makhoigi hauna lonchat khangdabi thagi piasi hektamak tauba ho khoyum lai oibai khoidi adumnabu tausade isem hal adudi pal asida silibai singa sidi manguna pithakpadi yaroi haram tauna laiji singbu pithak sige laiji sing thaktrabadi mahak ase soidanam pusi lomba tare do sakriba nga su khoyum lai khoina saba natana taibang miyoiba na sabadi afaba yaifaba oiba nga natte masiam halladuna madudi sumidana ha inaw mari subi nahaki natik niya idu puthok laga luraba ising lai ja ado puthoklo aduga taibang miyoiba sigi makhya nunga sida luraba lai du mabuk pen ngai pithau madu oirabadi mahak su hingjare natrabadi ai khoi soidana si lai mahaki misai ayak pasai batari ipa soraren mahak na soi khoi namda lisai thaba tare ni hinangbo asum na hairak padigi mari subi lai rin biaduna mahaki makubak adu tingthok laga makubak adudagi luraba ising lai jilik lai gumna langlabdo soro chongpa gi mayan ngodu da khai tharak lami songpa du su khawrang ba kawni ni singa do mabuk pe na thaksarami asum to na lai ri mi tari asina nau oida amuk hon yeta amuk hon tawraga saur ba pa adu nong mani ni asilan thorpan haujikti torban gi mapala du yoksilak lami taibang miram lengi mapal dani yoksilak libsi sumnagi miyoi pok amanati masigi pat asi hek yengbada ubanati arorpa atopa malem taibang pala mad laibagumna tawri bani patpala si yoksilakada lairi mitare aduna hiyadu di kumtharga torbala du lep songpa do makhut khallaga ku taibang miyoi ba ku laklo haina tungin laklo asumna hairaga
ताइबंग मियोइबा ओइरेबा सोंगपा अदुबु हि अदुगी मनुंगदगी कौथोरक्लमी अदुगा तोरबाल अदुदि इरेंजना थमलमलगा मिटना कुप्पदा मखोय अदु मिटलु कक्लामा उशंत्रिंगैदा हुट लाउना लैसिनखिबदा अदुमक मांग्री सोंगपाना लैथोरकपदा हौजिक्तदा मखोयना ललखिबा पाल अदुसु लैरमद्री इहांग हांग मलंग ताइबंग पाल अमखक ओइरमनी चाउरबा लंपाक अमखक नापीना थुमना हौरबा अमखक ओइरमनी मकोक मरु अदु इंगावाwi सोंगपा अदु महंगना चासिनखिबदुन मरम ओइ मसादु नाहिंग मनमोइ नम्बोइ कैबोइ तौरगा थुक थुक लाउबा अमदि फावरक्लमी अदु माकी वखलदा स्वसुमना खल्ली अयसी पुक्सि थबत तत्लबनी nga ahing masakra suwaina karigum masi hadok patarabadi ay po si thabat tat patari haduna ay hadok payari khangjin gani ay pangali thawna masina khara to oida suwai gadori bani ngak pani ko silai na ki thawjal di ay na mafamasi yaw ngamjabadi na ki mathelu hoy kya do sarak panay na ngamjabani ay hawsikti kayo sige ay pangali thawna pumoso hawsikti इपुक्सित करीगुम चिंजाक अमा यावरबनी हंगलकले नहामगुमना पांगन कल्लगनी इसागे कुंगुल लीबदि आई तराइने ngamba यारेना अदुगा आइना हौसिक लैरिबसिना मुमंगोइ कइओइ तौबा असिलाई महंगना ताकदि लाइरि मितरेदा सिनाइबो इसा सोथियादनो फाजिन पुनसिलग लैरबो उमंग अदुगी मनाक अदुआइदु थंबिरंगनी हायना ताखिबगुम तौबनी फरियदुदि साउरबा मना पुंगलबा उपामी कयाना हौरिबा उमंगसिदा संगसिलगे हेक्तमक थीरगे करी पामीनो मसिबो इमाना पोखय अमुक्तसु उद्रिबा ममिंग मसिबो खंगदे मना से अमुक्त थत्लगा मनम येंगिदा उपामी अदुगी मनादो थत्लगा मनम अमुक्तंग लौना नमगी मनम अदु लेहौ मनम गुमना यामनु नुंगसिबा मनम अमखक्ति नमनी मसिदे लेहौ मनम सु नंगुम तौबा अदुगा मसिबो खागी लेहौगी मनम सु अमुक तौरी अस खंद्रेदा ओइनिंगबा अमा ओइजरासनु मसक मसाजे खंद्रे आइजु सुम ट्रेंगना उमंग असिदा संगलगे सागी खुंगुल लीरगे खुदलसि कोनसिलगे साबु कौरगे असुम सोंगपादु संगसिलकलमी संगसिलकबगा महा मखुत अदु लोनरगा मसादु लांगना तानबगे दमक्ता कन्न कौरकलमी असुम महांगना कौरकपदगी nakal amarom da mahang na laiba mafamasidi laptat na fatrab saroy ngaroy gumlabi lai ko sangmi gumlabi makyari sang mamit yung patpi masami sang bi khojili saw bi mayamaduna so thiedo bong hak leita makhoi mapuro ba singna sallaga thamliba masai sok tharabado makhoi miyamaduna tarri taibang miyoi ba amana makhoi phajinduna thamliba mapuro ba oige khalliba ni pa sibu kaw thiba lakli haibado makhoi miyamge lusingdi oi ni nupi aduna sumna bo khairak lami हाय आइगी इनाई इसेन मयाम नाखोई मफम असिदगी खोंजेलमा तारकलिब माइकई असफम यामना थोने यांगना सत्खरो अदु लाकलिब ताइबंग मियोइबा निपादु नखोइने फादना पुदर पुरकतबनी मदु मस्वाई खोइ मियामगी इपुरोइबा ओइरसी ताइबंग मियोइबा कौ मफम असिदा लाखिदबा कोइरे हौसिक लैरिबा सिगा मखोल तारिबा सिगा खक्तनी चलो पंथरगनु चलो नखोइगी सुनुपा फंगजगदुरबनी वाई क्यासी हायरगा महांगना महाकी मनाई मसल मयामदु खोंजेल तारिबा रोमदा तानखिरमी असुम तौना लुसिंग मियदुना सोथे अदुबु ngehak leita mahangna nipa oibagi mapangal pumnamakto mahangna loinak sumle hawjikti saru khakta mangaira bugumlari adu miholdi song mayang kangtr kangle sothiedo masado utup tabagumna taraga leirabani saurba uzau pag amagi mathakta matamasi makta damaromna songpa adu sumasabu kau kogduna lakdu lepti mahangna sumtringla leptna laklamdagi khongphamdu sak lepi mana asida karigumai thilamari mahak phawbum tawrari maga silairam lenda halakpadagi kariguma amadi masa sida mayak amadi selabani haibadi matik amadi yawra asilai dona mangonda pijarakhiba mathelu hoi ke yado sumna tangi taibang miyoiba amadi sagi haibadi sai sama lai adu buning labsu phangada banatri mangna sarik libasi maramadun mahaki napasida kariguma samilamadi mahaki mayok nanda lakli makbu khudong thiba matanga duri haibadu khangam maramasi laibana loksing sau songpani Manang ado ay da hawriba saura ba uzaure la mahang khallaga matol tam na kakhatri matola do digi mahang na makhatam ni yang tharak lam mahang na hosi kari ba uzaure la si umanga si da hawriba si khwai digi wang ba uzaure la makhaksu iram mapana sumle basu
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯎꯔꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯋꯥꯡ ꯁꯥꯎꯔꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯥꯡꯕꯤ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯠ ꯁꯥꯡꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯌꯨꯡꯐꯥꯠ ꯐꯥꯠꯄꯤ ꯉꯁꯤꯛ ꯃꯤꯇꯥ ꯇꯥꯕꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯃꯅꯝ ꯁꯨꯠ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯁꯨꯡꯏ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯖꯥ ꯎꯔꯦꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎ ꯃꯊꯪꯗ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯞꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟ ꯎꯍꯟꯗꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯥꯏꯍꯟꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯕ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤꯒꯨꯝꯂꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯝ ꯃꯤꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯝꯁꯨ ꯆꯣꯡꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯝꯕ ꯈꯪꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔꯝ ꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯅꯝ ꯃꯍꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨ ꯃꯅꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯆꯣꯡꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯎ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯎ ꯑꯃꯗ ꯅꯞ ꯍꯥꯗꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯄꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯣꯡꯇꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯌꯥꯡ ꯀꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯀꯪꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯔꯤ ꯌꯥꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨ ꯁꯨꯡꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯂꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯐꯥꯠ ꯐꯥꯠꯂꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯕꯤꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯥꯔꯒ ꯍꯥꯠꯂꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯍꯌꯨꯝ ꯁꯤꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯣꯡꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯖꯥ ꯎꯔꯦꯜ ꯊꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯀꯦꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯐꯟ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯆꯦꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤꯒꯨꯝꯂꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯔꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕꯤ ꯃꯇꯤꯟ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯈꯩ ꯃꯈꯨꯠ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯉꯤ ꯃꯁꯝ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯅꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯆꯣꯡꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯣꯡꯄꯥꯁꯨ ꯁꯔꯤꯛ ꯁꯔꯥ ꯍꯩꯕ ꯂꯤꯠꯄ ꯈꯣꯠꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯪꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯈꯥꯖꯤꯡꯒꯨꯝꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯅꯈꯣꯡ ꯅꯈꯨꯠ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯂꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯨꯞ ꯈꯨꯒꯁꯤ ꯅꯝꯂꯒ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯅꯥ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯣꯡꯄꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤꯒꯨꯝꯂꯕꯤ ꯇꯥꯡ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯂꯕꯤ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯠ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯂꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠꯁꯨ ꯁꯥꯡꯉꯤ ꯃꯁꯝꯁꯨ ꯁꯥꯡꯉꯤ ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯌꯨꯡꯐꯥꯠ ꯐꯥꯠꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯟꯇꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯆꯣꯡꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯏ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯂꯒ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤꯒꯨꯝꯂꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯏ ꯀꯧꯖꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯄꯒꯨꯝꯅꯅꯤ ꯇꯦꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯐꯗ꯭ꯔꯪ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯆꯣꯡꯄꯥꯅ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯝꯂꯒ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤꯗꯨ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯉꯤ ꯀꯞꯄꯛꯂꯤ ꯃꯁꯝ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯈꯩ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯄꯟꯊꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯣꯡꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯇꯗꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯆꯣꯡꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯠ ꯅꯝꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯝꯃꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯜꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯀꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯇꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯐꯪꯂꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯩꯗꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯆꯣꯡꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯎ ꯑꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯤꯜ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤꯒꯨꯝꯂꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯁꯤꯒꯪ ꯀꯪꯂꯕ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯔꯒ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯦꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯤꯜ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ